Hello, good morning, good afternoon, and welcome to our webinar. We are almost ready to start. It's almost 11 o'clock here in Finland, and depending where you are, 10 o'clock Central European time, and then afternoon hours in Asia. We are really looking forward to the webinar today. We have great presentations waiting for you. But of course, we will wait a couple of minutes until it's really 11 o'clock. We will have two presentations, and we are hoping that you will write down your questions in the questions box during the presentations, and then we can come back to those questions at the end of both two presentations. Good morning, good afternoon. Welcome to Immersal webinar, Immersal and Realize Innovations webinar this morning or afternoon, depending where you are. We are very happy to have you online. We will be starting in a few minutes' time. Just checking that everything is good. I think it is. As such. Good morning. This is the Immersal and Realize Innovations webinar. It's 11 o'clock Finnish time, 10 o'clock Central European time, and different afternoon times in Asia. We are very happy to welcome you all to this webinar, and we are pretty much ready to start. The plan is that we will have two presentations, and then during those presentations, you can write your questions down to the questions box, and then we will answer those at the end of the webinar. My name is Päivi Laakso-Kuivalainen. I'm the CMO, so Chief Marketing Officer of Immersal, just welcoming you this morning, and of course, helping with any practical issues. And then we have two presentations. Let me check. It's like 1 minute past the hour. So that's a very Finnish and probably also very Japanese time to start. So exactly on the given time. So we are ready to start the webinar. I will start by introducing the people online. So I introduced myself already. Then I have the Chief Experience Officer of Immersal, Teemu Berglund, online. Yes. Then I have the Director and Member of the Board of Realize Innovations, Katsumoto Atsushi. Welcome. We are very happy to have you. And then I have Masahiro Ishizuka, Business Manager from Realize Innovations, who will be helping us with the translations, Japanese, English, very important because I can't do that. Yeah, thank you for having me. Yes, we are very happy to have you both online. We have such an interesting project to talk about. So we are ready to start. Teemu is our first presenter, so I will give you the presentation rights. This first part of the presentation is simply about how to map these stadiums. I'll let Realize Innovations talk about all the stuff about the actual experience, but why not get started with the very basic building blocks, how to map a stadium.
So, like Pat mentioned, I am the Chief Experience Officer and one of the co-founders of Immersal. I've been doing 3D for over 15 years at this point. I started my professional career in 3D animation and visual effects in 2009 and worked in several different roles. But then HTC Vive was released in 2016 and I really got into the whole VR AR thing. And I've been on that path ever since. At Immersal, my main responsibility is to support our key clients and help our community to tackle AR projects with our technology. So developing like new prototypes, new ways of using our technology, and working on these pilot projects together with companies like Realize Innovations. So maybe some of you are familiar with mapping. Basically what it means is to create a machine readable spatial map, a 3D representation of the scene. If you haven't gone through our documentation, there will be links later on in this presentation. But the main idea behind mapping is that we gather images from different viewpoints, take as many images as necessary from the target area and submit them to our cloud service. And at the cloud service, we will construct a kind of a machine readable point cloud version of the scene. So we're going through all the images, finding all bits and pieces that are visually unique and interesting, and we can find them later on in the visual positioning phase of the pipeline. If you're familiar with photogrammetry methods or photogrammetry software like reality capture, Metashape, Zephyr 3D, Meshroom, it's pretty much the same process except with one exception. Instead of, the goal is not to create a highly detailed intricate mesh, but instead we're more interested in capturing the overall visual representation of the scene. So we want to capture images from as many viewpoints as necessary and try to focus on like what the end user will see. And a stadium is much larger than some of these other locations, such as this historic building presented on the left, bottom left, or like a room or a statue or something. So the same concepts apply. You basically go around the stadium and take pictures. Here's a quick video of the actual images that were used to construct the map. So as you can see, it's just going around the concert stage, the stadium, and you can basically treat it as a big room. So you capture images from around the perimeter at different levels, from the ground level all the way to the second level seats. And in this case, we people would of course be able to walk on the field and watch the concert there. So some images were captured at the field level too, not just from the seats. Here are the capture locations visualized in 3D in the actual map that was used for visual positioning. So here's what I mentioned, the kind of machine readable format of that stadium. This is what it looks like. Our technology supports, we try to be as open as possible with our inputs and outputs. So one thing that you can use in these cases, when you create maps, you will often want to have some kind of a reference mesh to place content with. We provide you a version of the mesh, but you can also use specific software like Metashape to construct a more detailed and better quality mesh. Here, this screenshot is showing all the input images
just fed into Metashape to construct a mesh that you can then match with the actual spatial map we provide. Another thing we did here, it's a little bit maybe more of an advanced use case, but some of these tools such as Metashape allow you to pin this model down to specific geo-referenced coordinates. So in this case, we used the 3 corners of the football field, of the soccer field, and we knew exactly like how wide and long the soccer field is. So we could pinpoint these 3 corners and make sure that even in the mapping phase, if something went wrong a little bit and the scale would not be correct, we could fix it this way by pinning the coordinate space with these 3 known poses. After the map was constructed, we now also support editing maps. This is not a strictly necessary part of the process, but it is possible to download the initial machine readable spatial map shown on the left and use software such as Blender, Maya, 3ds Max to delete points and then update the spatial map on the cloud service. In some cases, this can improve localization performance, but here we were more about optimizing the localization speed and file sizes. So even if it looks that we haven't deleted that many points, the map size went down from 17 megabytes to just 13 megabytes, which is quite a nice decrease. Also, if you go to our immersal.gitbook.io, you can find lots of tutorials about these specific tasks. There's extensive documentation on how to use all these features. So yeah, this applies to any kind of mapping, not just mapping stadiums, but a good rule of thumb is just to capture images from where you expect the users and users to view your experience. That's it from my part, just about the mapping. Thank you, Teemu. That was excellent. I'm thinking about some questions that I came up to my mind, but let's keep them for the until the end of the second presentation. So Teemu now. Yeah, and if there are questions, just ask them away and we'll answer them after the presentations. Exactly. Yeah, so Teemu showed us now the mapping, and now Director Katsumoto Atsushi will explain us more about the whole project and sort of the philosophy behind creating AR experiences to bring communities together. So now we can see the project from that perspective. It is in Japanese, so we have recorded it in beforehand, and there are English subtitles, so it should be easy for everyone to understand. And as mentioned before, please put your questions in the chat box. Now I will start the video. Yes, here it is. So enjoy. 今日は AR を使ってイベントにいらっしゃる来場者様のエンゲージメントをどのように高めていくかという話をさせていただければと思っております。私、リアライズイノベーションズの勝本と申します。私はですね、2000年にソフトバンクに入社をいたしまして、
大型のですね、ミュージックフェスティバル、あるいはプロ野球球場における顧客管理、あるいはそれを使ったマーケティングといった事業を行って、その後、2010年からシェアサイクルという交通系のサービスの開発とかをやっておりまし、事業をやっておりましたが、2016年からですね、XR の事業を開始いたしまして、現在に至っております。XR の事業ではですね、ボリュメトリックビデオという 3D のビデオを作成できるスタジオを運営しておりまして、それを使ったサービス、あるいはボリュメトリックビデオ以外でも XR を使った様々なアプリケーションやサービス開発を実施しています。リアライズイノベーションズ自体は、私がやってます XR の事業以外にも、先ほどの交通システムですね、シェアサイクルもそうですが、車を使った様々なサービスの開発、あるいはヘルスケアですね、の事業領域というのを得意としています。比較的最先端の技術を使ってそれをサービスに作り上げていくというところを様々なクライアント様と共同のプロジェクトを行うということが得意な会社でございます。今日の本題でございます。大きなスタジアムあるいは非常にたくさんの観客がいらっしゃるところでの施策の課題というところ、あるいはXR、メタバース等における課題、またそれらのテクニカルな課題ですね、技術的な課題というところ、そしてそれらの解決方法というところをお話しした後、今後 XR、AR はどうなっていくのかというような話も少しさせていただければなというふうに思っています。非常に大規模なイベントにおいて、お客さんのですね、エンゲージメントを高めたいということは皆さん考えてらっしゃると思うんですが、コンテンツを良くするとか、いろんなことはあるんですが、いくつか、見落としがちなポイントがあったりします。またこれを AR でやるというときに非常に重要なポイントというのがいくつかありますので、このお話をまずさせていただければというふうに。大規模なイベントというのは皆さん、何らかの目的を持って来場されています。サッカーでも野球でも音楽のコンサートでもいいんですが、皆さん、そのチームが好きとかサッカーが好きということで、来場されているわけですので、非常に強力な、もうすでにそこにファンのコミュニティがあると、熱量が高い方が皆さん集まってらっしゃるということではあると思うんですが、実際にはですね、現場に行かれてみんな同じユニフォームを着たりはしておりますが、お話、あの選手いいねとか、この曲いいねとお話しするのは、やはりこの半径数メーター以内の方、あるいは一緒にいた知人、あるいは友人とその話をして盛り上がって、イベント自体を楽しむという形になります。皆さん強力な同じ思いを持っていらっしゃっているにもかかわらず、基本的にはその場にいらっしゃる方、あるいは半径数メートル以内の方とコミュニケーションをしたり、ファッションを共有するということが目的になっており、もちろんコンテンツそのもの、サッカーの試合や音楽の自体を楽しむ、皆さん共通で楽しんで、それが目的で帰ってらっしゃるんですが、せっかく同じ思いを持った人がたくさんいらっしゃるんですが、その場での、いわゆるコミュニケーションしか成立していないというのが一つ、当たり前のようで、もったいないポイントかなというふうに考えています。またですね、例えば2時間のコンサートがあるんですが、非常に大規模になればなるほど、その前の入場から開始まで、開演までの時間の待ち時間、あるいは混雑、あるいは、スタジアムから出るときも非常に混雑をして、せっかく2時間のいい体験をしたにもかかわらず前後1時間で退屈な時間を過ごしたりするということで、全体としての満足度あるいは顧客体験というのが低下しがちになるということも、一つ、もう仕方がないことのように思ってますが、重要な課題かなというふうに考えています。ここでデジタルとアナログのコミュニケーションについて少し、振り返ればなと思っています。デジタルのコミュニケーション、例えば、Twitter X を使ったようなコミュニケーションというのはいつでも、どこでも手軽に、何万人、何十万人という人に対して情報を発信できるということで、非常に優れたツールかなと思います。一方、アナログのコミュニケーションは、先ほど言った通り、その場にいる方々、半径数メートル以内でコミュニケーションをするというところ。デジタルのコミュニケーションの課題といいますか、
宿命に関しては、Twitter であれば Twitter のフォーマット、例えば何文字まで、あるいは使える画像は何個までということが決まってますので、フォーマット化されば、そのプラットフォームにフォーマット化された、ものでしか発信できない。その背景にある文脈とか熱量というのは、プラットフォームを通すことで標準化されてしまうというのが、一つ、仕方がないところであります。ただ、アナログなコミュニケーションは、この写真見ればもうこの方一発でサッカー好きなんだなってわかりますが、そのお話をしてなくても、その方々の、環境、表情、服装、身振り手振り、温度感、質感みたいなものすべて伝わることができますので、非常に、共感が生みやすいような形があると。ですので、デジタルのコミュニケーションは大規模に効率的に情報伝達できますし、コミュニティ、いいねをすることによって簡単に、ファン同士がつながったりできますが、そうでない部分もあると。で、アナログなコミュニケーションに関しては、その場限りと言ってもいいかもしれませんが、閉鎖された環境であるがゆえに、その熱が相互に影響し合って、非常に、お前もファンだったのか、みたいな形で高め合って、非常にいい体験を生むことができる。これが、双方の良いところであり、欠点もあるというところかなと思います。はい。これらのことを考えてですね、イベントにおいて、エンゲージメントを高めるための手がかりということで、その場の非常に熱の強いファンコミュニティに対して、きっちりアナログとデジタルのコミュニケーションの良さを理解して活用すること。それを数万人規模で行って、その熱量とかコンテクストが見えるコミュニケーションを、あるいはつながりを推進していくことによって、非常にいい体験を積むことができると。さらにそれを、イベントの隙間時間ですね、皆さんが退屈に思われている時間等でも活用することができて、トータルとして非常に良い体験を提供することでエンゲージメントが高まっていくというようなことができないかなというふうに考えておりました。少し話は変わりますが、XR やメタバースにおいての現時点の課題というのは皆さんどういうふうに考えていらっしゃるでしょうか。プラットフォームですね、AR でも VR でもいいんですが、そういったところのディメンションは常に 3D あるいは 4D 時間軸を加えた 4D に上がっておりますが、実際に中のコンテンツを覗いてみると、サービスを作るサービス設計というのが 2D のままのことが多いです。今、この写真では、VR ゴーグル被ってらっしゃいますが、見てらっしゃるものは結局 2D のコンテンツと。実際に 3D のコンテンツをですね、服を触るとか、立体の 3D の服の裏に回ってみるみたいな体験はできるはずですが、やはりコンテンツとしては 2D のままのものが多いと。体験設計が 2D のままになっているものが多いということでございます。これは非常に大きな課題かなというふうに考えています。じゃあ実際に 3D を活用したサービス設計ってどういうふうに考えていけばいいんだろうということを少しお話していきます。やはり 2D のディスプレイ、今まで使ってたサービスを前提とするのではなくて、きっちり 3D のオブジェクトというのを活用していくことが大事です。あるいはディスプレイをお客さんが視聴するテレビでも YouTube でもいいんですけど、視聴しているようなスタイルではなくて、同じ空間の中を共有して、ステージ演出であればステージ演出をお客さんと一緒に作っていくということができるということでございます。窓の中に演者がいて、それを誰かが覗いているのではなくて、同じ空間の中に演者と顧客がいるということが非常に大事です。こういったことを考えながらサービス設計をしていくことが非常に大事です。ですので、エンゲージメントを高める手がかりとしては 3D 空間を使って 3D のオブジェクトをしっかり使っていくということ。あるいは空間を共有するお客さんと共有していくこと。単純に 3D の物理空間ということでなく、例えば山にいるのか海にいるのかスタジアムにいるのかというロケーション、あるいは天気、季節、時刻みたいなことも考慮することができると思います。で、その上で演出やイベント自体をお客さんと一緒に作っていくこと。同じ空間を、ステージの覗いているのではなくて同じ空間にいますので、一緒のものを作っていくことができたら非常に高いエンゲージメントを得ることができるというふうに考えます。実際にですね、我々がこういったことを手がかりをもとに実施したのが、日本の、日産スタジアムにあります、で行われました、WebARワールド。これは日本で非常に有名なロックバンドでございますが、
こちらのコンサート会場ですね、において、イマーサルの VPS システムを使わさせていただいて、観客が参加できる空間演出というのを実施いたしました。こちらの様子は動画にまとめていますので、ご覧いただければなというふうに思います。いかがでしたでしょうか。このイベント自体の大きなテーマ、バンドがですね、掲げた大きなテーマというのが挑戦ということでありました。バンドがですね、今回、日産スタジアムには7万2000人ものお客さんを動員できるということで、それを2日間、計14万人以上のお客さんが動員するというバンドにとっても非常に大きな挑戦でございました。主催者はバンド側からですね、もちろんバンド側も挑戦を気持ちを持っているんだけども、もちろん来ているお客様もいろんな挑戦をしているはずだと。そういった思いを共有できるような体験ができないかという相談を受けておりました。そこでですね、先ほどの手がかりをもとにスタジアムに集まった同じ環境にいるファンの皆様の挑戦ですね、思いや言葉を光る 3D のテキストとして可視化していこうと。そしてそれをスタジアム内を浮遊させてみんなが見ることができるような環境を作っていこう。これを数万人という規模で、非常の先ほどのアナログなコミュニケーションで数メートル範囲内にいる方だけではなくて、全員の皆さんの思いがコミュニケーションができるということを実施するということでございます。最終的にはですね、ステージ、この思いを集約して、アーティストのロゴをみんなが作っていくと。思いがどんどん飛んでいくと、アーティストのロゴが完成していって、昇華していくというような、ステージ演出を一緒に作るみたいなことを 3D 空間の中で行うということで、非常にですね、皆さんの思いや気持ちが相互に影響した、あの方もあそこにいる人もこんなことを思ってたのかと。それが隣にいる人だけじゃなくて、ステージの向こうにいる、観客の向こうにいるところの方も含めて、浮遊した情報を見て、お互いに影響し合って高め合って、非常に、印象的な体験ということを作ることができた。エンゲージメントを非常に高めることができたかなというふうに思っております。ただそこにはですね、技術的な課題というのもいくつかございました。最大7万2000人がアクセスする可能性がございますので、UI、UX を含めて、負荷ですね。主に負荷を非常に考慮した作りをする必要性がありました。3D オブジェクトなどの演出になりますので、このオブジェクト自体の軽量化というのも非常に重要なポイントとなってくるというふうに思っております。またですね、スタジアムにはいろんなお客様が来場しております。スマートフォンの操作に詳しい方もいらっしゃいます。あるいはそうでない方もいらっしゃいますし、さらに、この施策自体を知らないで来場される方もいらっしゃいますので、その場で
知って簡単にアクセスできるようにサービスを設計する必要性があったということで、これも技術的な課題で。あとはですね、やはりですね、空間を共有するにあたって、アナログとデジタル、リアルとバーチャルの境目を感じさせないような体験設計をする必要がありました。デジタルの施策がですね、これがデジタル、これがアナログというふうに、簡単に分かってしまうと、没入感が損なわれてしまいますので、スタジアムの演出と完全に融合するような形での施策を作る必要がありました。これらが技術的な大きな課題となりました。我々のアプローチとしては、ロビーのシステムですね、順番にご案内する、あるいはあと何秒で入場できるかというのを明示をしてあげて、自動で遷移させるような仕組みを組み込むことで、アクセスしたときは非常にテキストだけの軽量なサイトで、皆さん、あと何秒でアクセスできるかという理解だけをしていただく。その後、3D を使ったリッチなサイトに自動的に順番に入っていただくような仕組みを導入することで、たくさんの人がですね、同時にアクセスをしても、ストレスなくサービスに誘導することができました。あとはですね、非常に簡単にアクセスできるようにするために Web ベース、すべてのサービスを Web ベースで構築することにいたしました。その場でアップをダウンロードするようなことでは少し、離脱が起こってしまいますので、QR コードを読む、あるいはリンクをクリックするだけですぐにサービスを開始、参加できるようにいたしました。そのためにはですね、イマーサルのサービスと WebAR の ASOL のサービスを組み合わせる必要がありました。イマーサルのシステムは、シティスケールの 3D マップを簡単に作成して登録するようなことがサーバーにできますし、それらをもとにユーザーの位置を特定してサービスに返却することができます。一方、ASOL は Web ベースでその周辺の画像をイマーサルのサーバーに API をついて送るようなことができます。あるいは、ユーザーの位置を認識した後にユーザーがスマートフォンを動かした時もきっちり追従する、オブジェクトが追従するような体験を ASOL の方を使って実施いたしました。フロントエンドのサービスを ASOL で構築し、サーバーサイドのサービスをイマーサルの仕組みを使って構築したということで、すべて Web ベースで完結するようなアプリケーションを構築することができました。あとですね、イベントの行われるときはですね、スタジアムの形状というのは変わってしまいます。あるいはスタジアムの 3D マップのようなもの、あるいはスタジアムの写真を使った VPS とサービスというのは存在するかもしれませんが、コンサートが行われるときというのは、すでにですね、照明とか、あるいはスピーカー、ステージ、あるいはそれを支えるトラスなど大きなものが存在していますので、普通のスタジアムの環境とは大きく異なるわけです。先ほど重要なお客さんにですね、リアルとバーチャルの境目を感じさせないためには、トラスの中にオブジェクトが突っ込むというようなことがあってはいけないので、完全にですね、3D の形状が一致する 3D マップを作る必要性があります。それに沿って 3D 演出を作っていくのが重要です。マサルのシステムはですね、非常に素早く独自のカスタム 3D マップを作って登録できます。本番のステージが出来上がった後にマッピングを修正する、あるいはマッピング自体を行うということが可能で、非常に高精度なマップマッチングとバーチャルオブジェクトを融合させるということに成功いたしました。これはイマーサルのシステムが非常に優れているところかなというふうに思います。これらが我々が今回行ったいろんな技術的な課題の解決方法ということになります。今後、こういった AR の施策はどうなっていくのかなというところでございますが、3D のコミュニケーション、今回のようなものがどんどん民主化していくかなと思っています。現在は 2D のディスプレイ、スマートフォンのような 2D のディスプレイが主流ですが、それに応じてですね、コミュニケーションはテキストとか、あるいは 2D の写真のメディアというものが主流ではありますが、今後、デバイスが、グラス型のものとか普及していくことにより、日常のコミュニケーションとかエンターテインメントというのは、基本的に 3D のオブジェクトで行われていくと考えています。3D の空間コンピューティングや空間コミュニケーションというのは非常に重要な分野になってくるのかなと。さらにそれが誰でも使えるということで民主化していくのかなというふうに考えています。その背景には XR 技術と AI の融合というのが非常に重要かなと思っています。通常の今のインターネットというのは
例えば情報検索をするときにメタデータっていうのはテキストだったり写真だったりするわけですが、3D のインターネットにおいては 3D 情報自体がメタデータとなって検索の重要なキーワードになってくるんですが、現時点では 3D スキャンのデータというのがまだまだ少ないので、情報鮮度がすごく低いので、古いデータだったり、あと検索しても引っかからないということがほとんどだと思うんですが、今更のこのスキャン技術、あるいは生成 AI によって、どんどん自動的に 3D のコンテンツが生成される、あるいは人工衛星によって人工衛星の写真から 3D の街のマップがどんどん作られていくことになると、情報の鮮度や量が爆発的に増えてまいりますので、3D インターネットにおいてユーザーが検索したり、情報その中に入った時のインプットの量、あるいはサービスの充実、滞在時間の増加というのがどんどん増えてくるということになります。そうすると、3D データのですね、メタデータのインプットや UI としてのこのイマーサルのサービスというのは非常に重要なものに今後なっていくのかなというふうに考えております。以上で、私のセッションを終わらさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。Thank you. That was excellent. We were able to see the whole project and also to discuss the challenges and those fundamental questions that this project was wanted to solve, like bringing the community together and blending the virtual and real world together. I'm just checking the questions box. I know I have a couple of questions. I don't think we have many on the questions box, but maybe I'll ask first from the realized innovations. Is there any numbers about that concert event in Nissan Stadium that you can share, that how many people tested the experience, or any approximate user numbers or some feedback maybe? 今回の、このイマーサルの、ごめんなさい、ウーバーワールドのこの、AR コンテンツの体験した、お客様の数ですとか、何か、フィードバックをいただける、数字等のフィードバックをいただけるものはありますでしょうか。この施策に、アクセスした人は、約6000人ぐらいの方がアクセスされています。一回そこで。Okay, so more than 6,000 people accessed this content while they're waiting the concert. Yep. Wow, that's very impressive. Of course, we know from previous experiences in different places and different sectors that it's not easy to get people to test AR for the first time. So 6,000 people testing this is a very impressive number. I'm sure it's partly because you didn't have to download a separate app, so you could use it on a browser with the QR code. So that made it easy to test. But of course, it was also something that people wanted to do. They wanted to be part of the community and share their cheers or emotions. Excellent. Then I had a question for Teemu. You mentioned that in this project, when you were mapping the Nissan Stadium for this purpose, you were able to make the map smaller in size. I think it was from 17 megabytes to 13. What are the benefits of that? Why is it good that you can reduce the size of the map? So for this project, it was not as crucial, but it will speed up the localization times. So when you send a request to our servers, the time it takes to first localize and even after this is a lot less. In applications where you would want to download the map to the user devices, it makes an even larger difference.
Yeah, and of course we all are, as consumers of this kind of entertainment or this kind of fun experiences, we want them to start quickly. So yeah, it makes sense that if the localization is quick, then the whole experience starts quicker and yeah, works quicker. Yeah, I always think that once you get it to feel almost instant, then that's when the AR experience starts to feel like magic. Yes, indeed. Let me check the questions box again. There are questions. Excellent. There's a question that for the case at Nissan Stadium, is that possible to play at night? I know that in Atsushi-san's presentation, they were mentioned about different conditions, but yeah, please. そのスタジアムのようなのは夜でも、再生ができるのでしょうかという。この施策自体は、夕方に実施したので、逆に言うと、夕方の時に、今更の同じ時刻で 3D マップをスキャンしています。で、夜やるのであれば、同じ時間にスキャンする必要性があると思いますが、もちろん認識精度は夜の方が落ちてくるとは思います。そこは今更さんの方が詳しいかもしれないです。実際には夕方だけの限定の利用サービスでした。で、その時刻に合わせてスキャンしました。Okay, so yeah, so the answer is yes, but we need to rescan at nighttime. So for this project, the people experience the AR content at around 5 p.m., 3 to 5 p.m. So we scanned at the time. So for like increasing the matching rate of the like 3D maps, and also like if you want to use it at the nighttime, and then probably you should scan at nighttime. But Atsushi already know that probably the matching rate is like decreased in nighttime because of the light is limited. The light source is limited, and maybe you guys, Tim and Paivi, know better for this problem. I don't know, but yeah, but technically speaking, yeah, we can do it at night. Exactly. Thank you. Exactly. It's more challenging during the night. That's what I know, but I will let Teemu still clarify what are our guidance or our tips around these topics. Yeah, so what you guys said is exactly correct. The good thing that was also mentioned in the presentation is that with our technology, it's really fast to rescan it, like even just before the concert starts. But yeah, you need to be able to map it at night time. Thank you. There is another question in the questions box. Could you explain further how you improve the position using GPS info, if I understood correctly? I'm not sure if GPS was mentioned. On the VPS side, the main localization performance comes from the visual positioning here. It would be in much larger environments where you could use the GPS to first kind of figure out roughly where you are, and then just use VPS for that specific area. That would speed up the localization. Yeah. ポジション、GPS を使うとポジショニングシステムがもっとより良くなるのでしょうかっていう質問があったので、天さん答えます。大丈夫。次の質問だけど。Yes, probably that's not our expertise, so I just checked. Exactly. That's good. Yeah. We did so actually
Yeah, we did actually, during mapping, we did gather GPS data, and I can say that it's relatively okay at this kind of open ceiling stadium. You can, from GPS, you can figure out which side of the stadium you are, but the closer you get to the steel structures, the more inaccurate it gets. And in some other stadiums where you might have a roof that closes, GPS becomes, well, pretty much useless when the roof is closed. Yeah, thank you, Teemu. So pretty much the conclusion for this question is that in this project in general, the visual positioning was used and for positioning the devices so that they would experience the AR experience in the correct way. So not using GPS has challenges on stadiums that Teemu just mentioned, but yeah, GPS and VPS can work together in those cases where we have a large visual positioning map and we need to roughly know in which part of the big map we are. We can then use GPS as the kind of guidance that which side of the map we should go to. Thank you for the questions. I don't think I have any others in the questions box. I will save my sincere thank you for all the experts for preparing the video and for the presentations. I think this was very useful for us to see a real case of 6,000 people on a huge stadium. I'm sorry. Yes. Actually, the number might be different. Actually, so I would develop. 違ってるわけじゃなくて、補足すると、実際に投稿したり参加した人が6000人で、視聴した人は数万人いましたよ。Actually, so sorry. So 6,000. The number, the 6,000 that I mentioned was like posting online. The experience. The people posted online, like screenshots and like capturing the videos and stuff. And actually, the total number of the page view is more than 20,000. So, 2万人以上ですよね。2万人。数万人ね。ごめんなさい。Okay, yeah. But yeah, tens of thousand people, yeah. Excellent. Enjoyed This is even better. Yes, so yes. it's better. So it's better. It's also amazing that so many people posted about it. You know, wow, that's also impressive. And but of course, the user number that there were possibly 20,000 people using it. That's excellent. And I don't think many AR experiences in the world can boast about that kind of numbers. So very well done. Thank you very much. Thank you for this presentation. Thank you for this webinar. I think this will be very useful for anyone learning and planning to do similar projects in stadiums or theme parks or national parks or museums even or different places. So similar projects can be done in different environments. So we are really looking forward to the next examples. I wish you all a nice evening, nice day, and thank you.